sampai rangkuangan. Kayolah surat alu takut denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah sajo de adora sudut sana sakampung sapamainan sama dahulunya mangko tapi tak lama tuan usahlah kayo tuan banggakan lama sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya urang punya awak jauh dari sana biarlah ndak babiti tapi asal babudi baguna dalam negari. Denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah sajo de adora sudut sana sakampung sapamainan sama dahulunya mangko tapi tak lama usahlah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya urang punya awak jauh dari sana biarlah ndak babiti tapi asal babudi baguna dalam nagari apa guna kayo balinda punya urang punya awak jauh dari sana biarlah ndak babiti tapi asal babudi baguna dalam nagari. Ya, itulah kebanggaan.